Je me souviens que parfois je me relevais quand j'entendais le générique de la piste aux étoiles. Je ne me souviens plus de combien de numéros de cirque on m'autorisait à regarder, mais demeure le souvenir de l'injustice. Je me souviens des disquaires qui bradaient les vinyles à l'arrivée des CD, et pour beaucoup avant de fermer définitivement. Je me souviens du disquaire Vivien, qui vendait de l'électroménager, et où se trouvaient encore des cabines pour écouter les disques. Des cabines vitrées, avec des montants de bois peints en marron. Je me souviens du mercredi matin, où l'antenne locale de Radio France a consacré une émission au blues, étape décisive d'une découverte. Je me souviens des Davy Crockett reçus en cadeau, que je lisais d'une traite dans mon lit le matin de Noël. Je me souviens de la fierté d'acheter des disques où figurait un autocollant, un port américain. Je me souviens que ces disques-là étaient protégés par une enveloppe non pas en papier blanc, mais en craft. Je me souviens de la première fête de la musique, d'avoir joué de la guitare avec François, un copain du lycée, sur un banc du centre-ville. Personne pour nous écouter. Mais la victoire dérisoire de jouer dans l'espace public, sans que les flics puissent trouver à y redire. Je me souviens de Chevalier, un grand type aux cheveux mi-longs qui parcourait la ville toute la journée. J'avais peur chaque fois que je l'apercevais dans son pardessus gris. Les copains au collège disaient que parfois, quand il passait devant chez lui, il ouvrait la fenêtre et se mettait à pisser. C'était pas le seul fou à errer dans la ville, mais celui-là avait connu mon père à l'école et venait le saluer chaque fois, et moi avec. Je me souviens d'une rencontre au cimetière. C'était pour la Toussaint. Il s'est approché dans l'allée, a serré la main de mon père, a posé une main sur une de mes joues, puis s'est penché pour embrasser l'autre. Il était venu là pour sa mère. C'était elle qui s'occupait de lui avant.